is kamatis and talong. Number 1, kamatis, pangpakinis ng inyong kutis. Number 2, talong, pangpatangos ng inyong ilong. Oh yeah! Oh, tangos kig ilong yung nagluto, guys. Ay, nagkuan, guys. Makinis yung kutis, guys. Oh. Oh yeah. Guys, oh, tangos yung ilong, guys. Tapos makinis yung nagtrabaho yan, guys, ha. Kanta ko aming. Sige, kanta. Ikaw rin bahala sa kanta ni mo. Ari, ing. Magtarong kay aming buwan. Sige na ba? Sige, Oh my goodness. Ay, ma-vlogger na. Ana ay damihan na. Ilalim na